Sistem pemasangan bina bor di dinding udah selesai.